Paolo Mendes. Tynnu bel yn ôl at Harrington. Sy'n mewn. A Ceri o le, mae'n ergydio! A Mike Lewis yn cael ei law ati yn holl bwysig. Yn troi'r bel i'r bar. Ac oedd hi'n edrych, fel bod hi'n mynd am y gornol ucha. Cleisiad Williams. Di heb gael ei chlirio'n dda. Mae'n nôl at Williams. Iergi do! Nach i Arbediad! Mike Lewis i lawr i'w dde yn cael ei law at honna ac yn troi y bel heibio'r postyn. Oedd Aaron Williams yn meddwl bod oedd hi sgorio fan'na.